بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم. قال رضي الله عنه. Alhamdulillah, kita masih dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur dan dalam keadaan sehat wal afiat. Dan alhamdulillah pula kita sudah diberi izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan salawat yang kita baca menjadikan sebagai pembersih hati bagi kita dan nantinya akan menjadi syafaat pada hari kiamat kena. Amin ya rabbal alamin. Kita mengambil berkat sedikit, berkisah tentang manaqib almarhum Guru Bangil. Guru Bangil adalah ngaran sidin Syekh Muhammad Syarwani. Jadi ngaran sidin Muhammad Syarwani. Adapun nasab beliau dari abah beliau yaitu Muhammad Syarwani bin Abdan bin Yusuf bin Ahmad bin Saleh bin Tahir bin Syamsuddin bin Sa'idah binta Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, jadi anak Datu Kalampayan nang bebinian ngaran sidin Datu Sa'idah. Nah, Datu Sa'idah ini badangsanak banyak, di antaranya Qadhi Abu Naim lah. Jadi bini Datu Kalampayan nang bangaran Tuan Bidur atau Baiduri, ada jua menyambat. Nah, jadi maranakakan beberapa anak, di antaranya Datu Sa'idah manurunakan bubuhan Guru Bangil tadi lah. Guru Bangil lahir sidin pada tahun 1915 Masehi atau 1334 Hijriah. 1915 lah. Nah, waktu beliau lagi halus, sidin kemauan dengan sendiri, himmah sidin hanyalah untuk menuntut ilmu agama sampai umur menginjak dewasa, sampat sekolah di Darussalam. Nang pada waktu itu di Darussalam adalah yang jadi muassis atau pemimpinnya paman sidin sendiri, paranah paman, yaitu Guru Haji Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari. Nah, pakaian lah, datuannya Guru Munawar adalah Guru Kasyful Anwar. Nah, jadi pada waktu sidin memimpin Pondok Pesantren Darussalam, Tuan Guru Bangil mengaji di Darussalam. Selain mengaji di Darussalam pulang sidin berjalan-jalan pulang mendatangi perguruan nang tuha-tuha pada zaman itu. Artinya himmah dan keinginan beliau sendiri pada masa anak-anak itu, pada masa belum dewasa banar, masih anak-anak lah, sudah handak menuntut ilmu agama aja. Itu kemauan diri sidin. Hingga mendatangi beberapa guru yang pada waktu itu adalah guru nang tuha-tuha, mengaji sidin. Imbah beberapa tahun di pesantren Darussalam, Guru Bangil tadi sidin handak tulak pulang mengaji ka Makkatil Mukarramah, tapi bepadah pulang lawan paman lah. Mengaji tadi bepadah lawan paman sidin, Ujar abah guru bahari nang paman sidin Tuan Guru Al-Mukarram Syekh Muhammad Kasyful Anwar Al-Banjari, sidin itu bisa. Jakanya ibarat kita telah mahadap handak mangaji ke Mekah. Jadi jar Tuan Guru Haji Muhammad Kasyful Anwar, ikam khusus pak ini, ikam khusus pak ini nang didalami tuh. Artinya nang didalami nang dinahapi. Nah, berarti jiwa urang itu tahu sidin. Pama ikam hadis, ikam nahu sidin, ikam mantik, ikam balagah, ikam fikih, ikam arud, macam-macam ini, faraid, macam-macam. Nah, pada waktu itu kan banyak nang mangaji ke Mekah, balapor dulu lawan Tuan Guru Haji Muhammad Kasyful Anwar. Han urang bahari lah. Imbah ringkas cerita, sidin tulak ka Makkatil Mukarramah itu tadi, maka di sana pun Tuan Guru Bangil tadi tu balajar aja gawian, balajar aja, mutalaah, balajar, baibadat, itu aja nang digawi sidin, mahafal sampai sidin hafal Al-Quran. Al-Quran sidin bikin hafal 30 juz lah, 30 juz hafal. Han, urang bahari jar abah guru bila handak mahafal Quran, saanu-anunya otak kita tuh isin 2 tahun kawa aja, asal ada kemauan lah, isin asal ada kemauan. Maka di antara guru, Tuan Guru Bangil nang di Makkah pada waktu itu, di antara guru sidin yang pertama Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Kalau Sayyid Amin. Yang kedua Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Yang ketiga Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi. Syekh Muhammad Arabi, Syekh Hasan Masad, Syekh Abdullah Al-Banjari. Nah, banyak banar guru sidin. Maka nang nahap-nahap bahari itulah maambil sanad ijazah. Nah, cocok aja pang nyala lah. Sidin nang kaya itu tah. Dan banyak lagi guru-guru nang didatangi sidin nang pada waktu zaman itu memang ahlinya. Datangi sidin karena orang hobi tadi lah datanginya. Ya lah, hobi sidin ilmu. Datangi ilmu sidin. Nah, itu mulai kananak sudah lah sampai dewasa ilmu tu pang hobinya. Imbah itulah setelah kurang dari 10, kurang lebih dah 10 tahun sidin di Makkah. Imbah tu sidin handak bulik, bulik tadi. Napa bulik? Maamalakan ilmu. Itu gin bapadah lawan guru sidin disuruh pulang. Nah, supaya mengembangkan ilmu nang didapat sidin di tanah kelahiran sidin, yaitu di Martapura. Ringkas cerita, bulik ke Martapura. Bulik ke Martapura, kalupang sidin langsung kada jua mengajar, begana menyembunyikan diri jua dulu. Han. Lah. Pernah pada suatu hari sidin ditawari jadi qadhi tuh. Qadhi. Kan urang jadi qadhi ini alim banar sudah. Ya lah bahasanya lah memutuskan macam mufti kita di sini, masya Allah, luar biasa. Pokoknya bisa bila masalah fikih tuh. Lah, hukum-hukum nang fikih pokoknya hafal semuanya kitab nang anu tuh. Berarti urang bepangkat qadhi atau mufti itu sudah luar biasa. Han. Jadi sidin pernah ditawari jadi qadhi, ujar sidin menjawab dengan lembut, sopan, santun di sini. Minta rela di sidin. Ulun handak mangajar, mengabdi aja, mengajari kulawarga. Nah, masalahnya mungkin bila sudah jadi qadhi itu, kena kada teurusi lagi kitab, biarlah kitab-kitab yang lain tadi. Kada teurusi lagi kitab-kitab masalah hukum tadi pang. Nah, ya kak, mungkinlah sidin itu tuh hobi sidin kitab masalah urusan hati tu lah. Nah, jadi itu nang didalami sidin. Ya lah. Mbah tu sidin kada lawas di Banjar lah. Ya tadi di antaranya jar ngitu nah. Karena dua pilihan jar, di antaranya jar Abah Guru. Kisah pernah dua pilihan kan, qadhi waktu itu Tuan Guru Bangil lawan Tuan Guru Husin Qadri lah, kisah tu lah. Jadi mun dua tuh bisa masih ada pilihan di Guru Bangil, maka rencananya berangkat ke Bangil. Tahun 46 tuh lawan keluarga ke Bangil. Yalah. Jadi pun sudah seikungannya ini Martapura, itu lagi berdoain lah berarti Tuan Guru Sidin Qadri. Nah, jadi kodi. Imbah di Bangil sidin sampai di Bangil, masih haja sidin menyembunyikan diri umpat di toko baibadat lah, di toko keluarga sidin jua, ujar Abah Muni. Nah, Abah Muni. Tapi yang diamalakan sidin ilmu, ilmu aja, ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal itu aja. Nah, bila sampai sembahyang sunat duha, sembahyang sunat duha, ujar khabar pulang cerita riwayat bahwasanya Guru Bangil nang waktu bersembunyi itu balum maajar karena, nah, kan istilah urang wali itu kan auliyaullah raihanatullah la yasyummuha illa siddiqun, gitu lah. Bila ada urang wali-wali nang bersembunyi mastur, kada tahu kecuali urang nang aulia jua mencium bau itu wali. Nah, tahu ya. Jadi mungkin melihat di antara aulia nang di Jawa itu, melihat makomnya Guru Bangil ini sangat tinggi jua, datang ai disuruh maajar. Pada waktu itu pun biasanya Guru Bangil kada hakun jua. Tapi karena diminta dengan penuh, di antaranya adalah Al Habib Husain Jombang, bangsa sidin Al Haddad. Yalah, Al Haddad lah, Jombang. Badangsanak lawan Habib Alwi Bogor, yalah, Al Haddad. Jadi kisah Habib Husain ini pun luar biasa. Sidin termasuk kutub jua aulia. Tawaduknya luar biasa jua Habib Husain Jombang. Habib Husain Jombang suah baelang ke Bogor pada kakak sidin Habib Alwi. Ketika itu Habib Husain sampai di rumah Habib Alwi Al Haddad tadi lah. Alwi itu bin Muhammad lah, bin Abdullah, bin Thohir lah, Al Haddad lah. Jadi guring kada mau di atas kasur nang ading nih. Jadi takuni ai, kenapa? Biasa aja sidin. Jadi aku kada handak guring di atas kasur. Kena kakak bila tangah malam bangun sembahyang, sembahyang anu, tahajud. Jadi bila aku di atas, sidin kena kakak di bawah. Nah, kan gitu. Ada urang bahari tuh. Lah, nya kaya itu. Urang badingsanakan pasti bakasih sayangan. Kada mau pang badingsanakan tuh, kada bakasih sayangannya, pasti bakasih sayangan. Yang kaya apa aja. Ayuha, kita adalah umpama pian aja nah. Dingsanak, umpama lah, dingsanak adalah nakal banar. Bahualan jalan kita, bahualan doang. Tapi manakala kita mandangar tuh dingsanak kita dianu urang, kayapa yo hati kita yo? Kayapa hati kita pasti terpanggil kalo kan. Padahal rancak bahual aja pang, bahual muntung macam-macam kan bahasanya. Apalagi urang bakasih sayangan lawan dingsanak, lalu dimusuhi umpama dingsanaknya. Nah, temusuhi siapa yo? Itu pang. Umpama. Ya lah. Itu kan fakta itu. Ya lah. Bepadah cinta, bepadah sayang, tapi menyakiti, memusuhi, berarti pelso. Nah, biar mandoan dah bepadah ke situ kemari, ya lah. Ulun sayang banar lawan pian, ya. Tapi kaituan buktinya. Nah, itu pang nya buktinya, nah, iyalah. Ya tadi itu pang, mudah-mudahan nah, iya kita lah. Nah, jadi menurut riwayat Habib Husin itu tadi, dingsanak Habib Alwi tadi lah meminta, menyuruh Guru Bangil nih keluar. Jadi jar Guru Bangil ini minum banyu setajau. Jadi kisahnya setajau. Ayo, habis setajau. Kada sing muakan. Ayo, setajau, setajau nang Gentong gitu. Habis. Sakit parut kada, muak kada. Kita sedikit gin langsung bak ja muak. Tapi sini kada, nahap, tenang. Nah, itu menunjukkan bahwa karomah Guru Bangil. Orang ini dalam ilmunya. Nah, itu kisahnya di antara kisah yang disuruh keluar tadi. Jadi sidin waktu mengajar di Bangil, Jawa Timur itu, Habib Husin yang maanuakan. Jadi jar bila ada masalah apapun di Jawa itu kan macam-macam. Kadang-kadang orang Jawa ini betakun nya lah, apalagi bahasanya bahasa Jawa. Kadang-kadang bingung jua. Jar pindah tuh ya lah. Kita aja kan pindah ke Halabio. Kakanakan aja nang bepender. Ih, andika bila datang? Ha, aja kita. Ya lah, kita paham. Padahal anakan aja bendernya. Jih, andika bila datang? Nah, nya gitu. Pak aja kita. Kada tahu. Kan nang dua, berdua anu Banjar nih, bingung. Napa jadinya tadi aja? Tahu jua aja. Nah, itulah. Jadi kan gitu jua. Rene reno sadino Jawa. Artinya kujuk-kujuk ke sana kemari. Jadi sampai Guru Bangil itu paham bahasa Jawa, bisa membahasa Jawa. Saking hebatnya sidin tuh nah, akal dan utak sidin tuh pintar. Jadi jar bila ada masalah, Habib Husin datang jar, nah, gitu. Jadi Habib Husin datang, aneh. Kan kejadian, sebujur kejadian. Dikiau sidin di buncu, baikungan Habib Husin tu datang, buka di kitab sekian, halaman sekian, baris sekian, jawabannya itu. Oh, Guru Bangil sudah bisa baca kitab, sudah hafal. Buka kitab, halaman sekian, ini, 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 dapat. Kan? Kadang kali gitu kalau kan. Ada nang tuha padahal kan. Jadi nyaman. Jadi kawa dikiau sebenarnya, makanya aulia itu kada mati. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Parihin pulang. Imong pulang. Bila ada tuh memadahkan aulia itu sedih menangis, udah nyanda pang. Menangis di kubur, orang nyaman sudah, malah menangis. Kita-kitanya aja lagi nang tinggal di kiapa, ya Allah itu aja. Mun handak menurut sama, turuti halaknya, nang kayapa halak sidin mengaji aja sudah, nang kayapa mendangar aja. Apalagi awak parak bahari, masa kada tahu lawan akhlak sidin. Ruginya pang. Rugi banget munnya kada diamaliakan tuh. Jadi tadilah Guru Bangil telah mengajar lawas-lawas. Batu sidin bainisiatif handak, nah, daripada himmah sidin pulang mengembangkan ilmu lawan kulawarga tadi, membangun pesantren. Pesantren Datuk Kalampayan. Nah, dibangun sidin pesantren Datuk Kalampayan di situ. Lah. Jadi nang belajar di pesantren itu tadi pun banyak orang Banjar. Ya, itulah kisahnya. Nang datangan dari kula-kula sidin jua. Saking handak belajarinya kulawarga, diulahkan sidin sorang jar mendangar cerita gitu, nggak riwayat bahwa sidin nang membangunnya sorang daripada handak melajari kulawarga nang ada di Banjar. Datangan ai. Nah, itu di antara kalam sidin lah nang pernah sidin ucapakan lawan Tuan Guru Saman Mulia lawan Abah Guru nang pernah dia ucapakan sidin, ujar sidin, anam perkara pun nang paling penting lawan kita, ya, tersimpul dalam doa sidin tu, Allahumma inna nas'aluka taubata, satu, wal maghfirata, dua, wat taufiqa, tiga, wal hidayata, empat, wal istiqamata, lima, wa husnal khatimah, enam. Enam perkara inilah jar sidin nang rancak-rancak dipinta di dalam doa. Nah, cukup jar sidin enam perkara yang dipinta di dalam doa. Pernah sih berkata gitu nah. Lah. Lawan ada urang pernah bahari, menurut riwayat dari Abah Guru jua, nang pernah datang ke kayah Guru Bangil, urang ni tuha jar sidin lo, handak minta amaliyah. Biasa kan urang tuha ni parak lawan mati kalo, ingat tuh, ini mah batuha hanyar ingat mati tuh pang. Artinya bahuban sudah. Ya, ingat tuh, jadi baparak ya lawan sidin. Baparak. Anu, Guru, amalan apa yu lah supaya bulik nyaman? Bulik pang sambatannya lah. Artinya supaya meninggal nih nyaman nih. Jadi jar Guru Bangil, banyaki salawat pun, banyaki salawat ja. Nah, jadi pas saja kita alhamdulillah di majelis salawat aja kita duduknya. Nah, apalagi deh kita alhamdulillah. Jadi Guru Bangil ini luar biasa tadi sudah sidin alimnya, tawadhu sifat sidin, walaupun sidin alim sudah bisa jakanya ibaratkan muhadditsin, fuqaha, tapi tetap tawadhu sifat sidin. Ya lah. Kan, macam Guru Seman jua bahari lah, bah datang ja baguru. Arau di sidin di rumah tu lah, bingung. Jadi bah datang mengaji di Makkah, padahal Guru Seman ni jar mengaji di Makkah tu kitab nang di kayah Guru Saifullah Turki, Saifullah Turki kalau nang guru sidin murabbi sidin tu. Nya Guru Saifullah tu dua aja. Pertama Guru Saifullah Turki lawan Guru Saifullah Sanggiti. Jadi di Turki itulah yang masyhur di Makkah Madinah, aulia Allah itu nang murabbinya Guru Seman Mulia. Jadi pas bulik Guru Seman Mulia disuruh membaca doa betulis pulang jar. Imbah betulis tu lah melihati ketulisan. Jadi Allahumma, kaya bejawab Google, manangis ja kuitan. Kan pura-pura. Jadi ditakuni ai kakawanan nang apa gerang gawian di sana, mengaji jua kah? Tatawa ai lagi, pian dibunguli sidin kan. Artinya pura-pura, artinya sahidnya kaya ini. Urang bahari itu walaupun sudah penuh ilmu, mamluk di dadanya dengan ilmu, tapi tetap aja gitu nah. Tawadhu. Nah, tawadhunya nah ini ya. Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah. Itulah. Siapa nang tawadhu, inya akan diangkat oleh Allah, dan siapa yang takabur, inya akan direndahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Guru Bangil. Urang nang tawadhu bisi karomah, ya karomah di antara karomah Guru Bangil pada saat Abah Guru kira-kira menurut riwayat itu umur 32 tahun handak bailangan ziarah ke makam Al-Habib Husain bin Abi Bakar Al-Aidarus, luar Batang, ya lah. Jadi waktu handak bailang keluar Batang dibawai oleh Guru Bangil, Abah Guru Sekumpul tadi. Jadi imbah sampai di luar Batang, lalu disuruh ai menjapai awak tadi kan. Abah Guru disuruh Guru Bangil menjapai awak. Imbah menjapai awak Guru Bangil tadi tuh melihat Abah Guru lawan Habib Husain luar Batang. Kan disuruh menjapai awak ja. Mun kita pang japai awakku ja. Aduh, sakali lihat hantu. Hantu nang kelihatan. Ada urang wali lah, oh bender. Nah, itu pang lah luar biasa. Kita mengisah-ngisahkan kaya ini. Mudah-mudahan ai sidin himung, paguruan himung. Nang diharap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala turun manakala dibacakan manaqib aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pang nang diharap lagi. Jadi luar biasa tadi karomah zahir batin nang ada di kayah Guru Bangil. Namun semuaan aulia itu karomah beliau yang paling besar adalah al-istiqamah. Karena al-istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah walau dalam keadaan sakit, menurut riwayat Guru Bangil barabah melajari pengajian. Ingat kada Abah Guru bahari jua hari Sabtu, waktu bebinian kah hari Sabtu lah pengajian bahari Abah Guru. Barabah sidin. Kan ulun rancak maantarakan kan, maantarakan mama, maantarakan keluarga, ya lah. Jadi di parkiran mendangarakan tu nah, kaya Sabtu. Kalau lakian Minggu, Kamis. Nah, alhamdulillah tuh sampat. Kan luar biasa, dalam keadaan sakit atau apapun tetap beliau menyampaikan akan ilmu agama itu tadi. Artinya istiqomah telah umbah sampai kaya Rasulullah telah sampai bangkak batis. Sumbahyang sunat bangkak batis, istiqomah sudah luar biasa. Nah, jadi pada sidin umur kira-kira 74 tahun, 13 Safar, sidin wafat, meninggalkan dunia ini. Bertepatan dengan September 1979, dimakamkan di pemakaman keluarga Al-Habib, bangsanya Al-Haddad. Jadi Bangil tadi lah. Nah, buhan pian rancak aja ziarah sudah, yakin aja. Ulah haulan, haulan kita tahun ini jar, kada yang lah. Karena ada covid. Nah, atau corona. Corona, ada corona, tahu lah corona pian. Jangan kaya nini, ada nini lah. Kan. Nini tuh deh, kisah corona nini. Nih, ya, ada nang baduit nih ai. Siapa ngarannya? Corona. Terima kasih lah, padahkan corona. Mudahan corona panjang umur aja nah. Sakalinya manusia corona tuh. Penyakit. Kada paham. Nah, itulah. Jadi mudah-mudahan kita selamatan dunia akhirat. Amin. Allahumma amin. Sebuting lagi kita lah. Malam Rabu Dudi lah, pas banar Arba Mustamir. Nah, jadi di dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, nang pernah membuka jua tahu ja tuh. Kanzun Najah wa Surur kitabnya 320 ribu. Oh, 320 ribu bala setiap tahunnya itu turun. Pas takumpul pada malam Arba Mustamir tadi. Nah, jadi situ maka jadilah hari Arba Mustamir itu sepayah-payah hari. Pokoknya nahas tadi. Nang di dalam Quran, fi yaumin nahsim mustamir. Ya. Tuh. Jadi julung bahari Arba Mustamir. Wah, ini kita kan tahu lagi nya Arba Mustamir itu napa aja nya. Urang bahari pi Arba Mustamir itu baamalan lah. Jadi baamalan ini nih maharapakan mudahan selamat pulang dalam syariat kita. Di antaranya tadi amaliyah yang diamalkan pada waktu itu sumbahyang empat rakaat sunat mutlak aja. Siang boleh jua empat rakaat, siang boleh lah. Kayak malam lebih dua-dua, siang boleh empat langsung satu kali salam. Jadi niatnya tuh sahaja sumbahyang mutlak empat rakaat karena Allah Ta'ala. Imbah Fatihah setiap rakaat membaca Inna A'thaina 17 kali. Al-Qul Huwallah 17 kali, sakali. Al-Falaq sakali, An-Nas sakali, sudah itu aja. Setiap rakaat tuh empat kali. Nah, imbahnya tuntung berdoa, ada doanya tuh di kitab Kanzun Najah wa Surur jua. Siangnya pulang baca Yasin. Imbah tatamu, salamun qaulam mir rabbir rahim. Ulangi 313. Ya lah. 313. Nah. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Salamun qaulam mir rabbir rahim. 313. Jadi berdoa, imbahnya baca Yasin 313 tadi sambung, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Alam a'had ilaikum ya bani Adam an la ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin, sampai habis. Baca hanya berdoa. Doanya salawat nang farijah tadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat, Allahumma asrif anna syarra ma yanzilu minas sama wa ma yakhruju minal ard, innaka ala kulli syai'in qadir. Sallallahu alaihi wasallam. Hafal aja pian lah. Handap aja. Nah, itu mudah-mudahan doa kita tuh itu ja selamatan dunia akhirat. Wong bahari lagi ada menulis wafak. Jadi wafak tuh ditulis di piring. Banyak mintuan guru melukan meja sini bisa. Sini lah, apa? Bahari apa haji lah. Nah, kami jadi paling putih tulis wapak itu. Salam-salam tuh pang. Salamun ala Ilyasin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Nuhin fil alamin. Apa tuh salam? Kalau bisa jua pang menulis, artinya pian jangan minta ulun. Nah, itu aja. Ulun minta doa Abah Haji aja. Ada baginya masih ini tahun dulu, tahun dulu, tahun dulu kan kawa aja pakai. Nya kada ada kadaluarsa jua. Intinya mudah-mudahan selamatan kita lah. Banyaki berdoa, banyaki minta ampun lawan Allah, banyaki minta taufik dan hidayah petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati kita bersih, dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat kita membaca salawat kepada Rasulullah dan berkat kita membaca sedikit manaqib daripada aulia Allah Subhanahu wa taala. Lah, Allah Subhanahu wa taala a'lam. Jadi ulun minta ampun, minta ridha, minta halal. Kalau ada salah kata, maafin aja. Karena kita sambung insyaallah. Lalu kayak apa kita mabar mustamir? Parai kah tarus kah? Hah? Ah, tarus jalan. Oh, di sini banyak tarus. Di futsal tuh bedanya parai pernah. Banyak. Lah. Nah, jadi mun handak istirahat, istirahat aja. Rencananya jar gitu nah. Majlis kita di sini, kita melihat jamaah nang datang nih jam berapa dah nah? Nah, jam 10 dah lo. Jadi rencananya diubah malamnya, malam Kamis atau malam Selasa. Bisa malam Kamis lah, kalau saya lah. Ya lo. Nah, jadi pemulaannya kena kita tuh nah memulainya tuh habis maghrib ja. Wah, jadi kawa imbah isya tuh nama anak apel apel. Wah, panjang waktunya situ ya lah. Mungkin ini apalagi udah lagi jam 10 dah. Oh, langsung apel pian nih. Ya lah. Ih, bibiniannya mau WA dulu. Kah aja, ulun malam ini ke majlis kah ai, pian pang. Ulun nih jua yang aja. Pian di mana-mana kendaraan ya. Oh, ais janjian ya. Aku tahu aja. Nah, itulah. Jadi kawa song-song maksudnya gitu nah, nang mana nang bulik jauh maksudnya lah. Nah, maksud ulun tuh kan penting menyamani jamaah ya pian ya, mun ulun apa dah parak sini aja bulik gitu lah. Mun pian ada nang ke Tamban, Mandumai, ini Mandumai sidin jauh banar. Ya lah. Ada Kapuas, Mandumai, Anjir, tahu di Pangalambun ada kah? Amun di alam sebelah parak aja pang, nyebelah aja. Nah, jadi itu kayak apa? Bagus aja kah kita kayak itu? Nah, menurut anda-anda semua, oh, iya. Nah, ulun itu terserah pian ya, BJ pian oke, oke gitu. Ya lah, nya pian jua nyaman supaya nyaman seperti lah. Pengguna jalan nyaman jua kada lawas. Kalau ya ada handak beranak kah sini lewat ngalih jua nya melihat nang dudukan atau orang handak apa kah nang perlu-perlu teh. Ya lah lah. Jadi lawan orang kampung sini kita nyaman, jalan nyaman apa. Jadi dimaapi ya lah jua lah gitu nah. Nang dudukan takapit-kapit, nang pina terduduki samut gatal, relaan ai. Hati-hati dikasai ya mah. Tuh ada pina terduduki gatal itu nah dikadap tuh. Makanya dilihat sintar dulu. Ya lah. Di kubah tuh nah, di kubah mufti tuh. Sidin. Bila ada nang bamakanan membawa apa gulaan, snack-snack, jangan dihamburi sampah-sampahnya. Bawa bulik ruangan ya, buat dalam kantongan. Iyalah, itu kubah. Nah, jadi bersih, dijaga kebersihan kubah. Itu benar supaya bagus kita sama-sama. Nah, itulah. Jadi kayak apa yuk kita yuk malam Arba Mustamir kita perayakan lagi lah. Nah, perai sekali. Jadi kena kita insya Allah kawa baatur. Nah, jadi malam Kamis dudinya kita mulai maghrib. Napang pian datang nang kadang sungsung jua ya lo. Mahadangi pian lawas ini. Panat jua pinggang. Iya lo, kasihan pian lah. Imbah asar sudah ada dudukan. Nih, tadi kan. Jadi pas ja, jadi ulun datang ke sini jua, song-song ini nah. Jadi imamnya kan di situ, di mana ngarannya? Di langgar, di musola nang di seberang kubah tu nah. Jadi imamnya di situ, begitu habis apa wirid maghrib, babulik dudukannya, balik teh, langsung kita mulai. Nah, jadi isya tuntungannya kita. Terserah aja pulang, handak isya handak berjamaah kah pulang, terserah, atau bulik langsung, terserah jua. Tapi bagus jamaah jua pang. Cuma terlambat lah sedikit mungkin isyanya lah. Jakanya 7.30 jam 8. Nah, itu. Jadi kayak itu ja gin lah. Kayak apa? Oke kah? Oke. Kata ya oke, handak apel tadi. Iyalah, minta rela minta ampun lah. Jadi malam Rabu dudi kita malam Arba Mustamir, parai ja gin dulu lah. Artinya bebacaan. Nah, jangan keluyuran, di rumah aja gin kita. Jangan keluyuran. Di rumah saja. Berdoa tapinya. Nah, itu. Jadi parai kita malam Arba Mustamir dan mulainya kena malam Kamis tu sore pas habis maghrib kita mulai dah. Jadi isya tuntungan malam Kamis aja kita pulang lah. Napa malam Rabu ni banyak nang tagabung-gabung ja kakawanan gitu nah. Ada nang di Kayah Guru Busu kan nah. Terapis jua. Minta rela minta ampun ulun. Lah, doakan ulun lah, lahir batin, mudahan kita selamatan dunia akhirat, mudahan dapat rahmat Allah yang luas, mati beriman sempurna, segala hajat kabul dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.